hangkai bo sawa no nung ang bai sikla tong di sikla tong hangkai no nang mani kaham kaham pa yi no nana ang school ni bo sokong ni ya bosani kagos poto do khai wano tai nano buike bo sokong mani hne kok obo hai sawo ini norok bai kisisa share khlailaina bagui tei thaisa thaini kok salaina bagui ini ang norong bagui o video tui phemase kokhe mase takok tei bu som norok kaisa social media o miani sini viral ngui tongmani o video norok nukbai khena tei sawi bai khena hingke omorok ni kok no tui no tini kisisa norok bai share khaina bagui tei kaham hamya lukurok no kisisa sawi manmo tei bujimo runan bagise tini ang sikonsa o video norong bagui tui phaio norok khonambai khena khwai angkorni tula sikor ardi bolok bai khopjak kola bagan munda bostini khoroksa teacher swrai rok no phurungnai ha master ha abo sikom nokon master ya bosi o school ni incharge mane headmaster ediba hingke botini aroni bini a school ni ha helper satro rok no mami songsarinai ha a bukhuk juk bai sikla tongnani hinui mobile tui koklam salaima rok ha nana rokom salaima rok norok jotono khonambai khena ediba hingke ang oborok no kaisa phirogui sanani thanglia kokhe omase takok tei bukso khoroksa rong phurungnai ha swraini bobishot no kusugo tisawi tlangnai lekhapora sikiwi ediba tini omahai teacher ha bosi tini bini school ni khoroksa bukhukjuk hamhuya ha thapao mami songoi swrai rok no sal brum brum no mai sarinan bagui kaisa sikonsa helper manjamani o helper o bukhuk baise tini sikla tongnani hinui sawoi ha sikla ma tongya hinui paithago khe a bukhukni jeta hamhuya ha helper school o mami songmani man tongjakmani ha abono se o lupcha behiya Alendra bini o helper ni jeta samung chakri sikonsa hamhuya man tongmano seplewi rikha tei sokogwi rikha hinui norok jotono srai srai khai khonabai khena takok tei bukso hingke ang tini omono o video ni bisingtwi joto lukurok thanio ang kaisa kok no sanani musungo naidi khoroksa teacher bo tini bahaike omahai lupcha behiya ha kok sawoi ha a bwrwi bai sikla tongnani ha khwai tamono thangui basa bara tongui nungbai thunani chanani hinui bo bahaike omake sawi ma tongkhana ha aboni bagui no jara lukurok o kok rok no khwnawi tongnai rok tei o video no manui tongnai rok norok tamo hinui uansuk tei tamo sana musung o lupcha behiya Alendra debbarma ni kok no tini ang sanani musungo ha khwnai borok tongkwrwi khena hediba 100 ni bisingo 50% borok no khwnabai khena phiaba tumung khwnatwtwi no ha khoroksa o lupcha behiya no saimatwtwi no tini o lupcha behiya no korok sonnaya hingke ba action naya hingke phiaba tebo sini dophao tebo omahai lupcha behiya ha tamo teacher tamo jesa department khai tongthuk bini tomung no jotono swrungbainai tini bo khoroksa teacher swrai rok no bobishot lekhapora khaiwi kusugo tisai tlangnai omahai master se bo tini o bwrwi bai sikla tongnani bagui kok sitra sitra sawoi ha nanan rokom sawoi tini omahai sikla tongnani kok sai tongo hingke ha riska chalungnai gari chalungnai bol buphang sonai buini
nukhungo kam lakhai chai tongnai omo hai borok hingke tamung bai sinai khoroksa sikito borok khoroksa teacher borok sa tini omo hai sikla tongnan bagui bo amsuke sok ongui amsuke bini thanio obo hai character tini omo hai ngui tongo hingke tini nung ang sadharanta borok tebo bari sinai bla ediba tebo lupcha bari sinai tebo buri nukhangke romphra blai sinai buri kaham kam nukhai bo soprop sinai ediba tini bokhoroksa teacher khoroksa incharge omo hai borok sai bo tini bini o school ni helper mami songnai basi bo tini sikla tongnan bagui tini bwswkhe mobile tui bo tini kok sitra sitra sawui 85 বছর 60 বছর omo hai bura rok se tini bwrui ni harui tongkho aniba 50 বছর sikobla ni bo tini o bukhukno tini phone tui bo tini kok sagui tongmani norok jotono khona baikha hingke aboni bagui no ang paithago o kok no sanai ang tei kwbang video log riya jara elakani sikito borok rok jara politics o himui tongnai rok rajniti bai kwrwng tongnai rok dophano tui dului chabui tongnai rok jodi no norok omo hai borok no action naya hingke omo hai borok no norok todonto khaya hingke phiaba sini dopha tibrasa dophani bisingo tamo master master se amtui ingui mano kai riska sonai bo lupcha bari sinai bol buphang sonai bo lupcha bari sinai buni nukhungo kam khaisanai bo lupcha bari sinai dugan iwi sanai borok bo lupcha bari bai sinai khapan tahotai bokso obono omo hai borok no action nahanani khaidi bono omo hai ke loi maniwui khoroksa nukhungno bo omo ke swbaiui bo tini angno oroni incharge angno joto kisu khaimano angno nono o jaga o bai sokna narokoi tonmano ang sara kebo kwrui bo tini omo hai koto koto saitongmani omo hai o bwrui no domok riui bini sakni manui no manan bagui bo tini omo hai ke rang puisa nana rokom no tui bo tini o bwrui no dap kok sai tongmani abono todonto khaina nangnai tei romnani nangnai immediately bono yakhai swprangna nangnai lukrok obono kaisa norok no o video ni bisingtui norok no sanani muchungo hingke norok tamo hini o khoroksa teacher lupchani uansukmung no tui norok ni bokhrogo norok ni knowledge o tamo uansukmung haike ba tamo bujimung tong norok joto lukurok no saui manani bagui o video ni comment box o comment khai sahanani tapo baijadi tahuktai bokso hingkai ani kok samarok orono ang pairikha kisa light rok kaham khai kwringma bai video rok clear ngen bagui ang asuk kwbang kok salia hingkai norok jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi haino hai norok bai next video malai phinai tini bagui amsukno jotono no khulum baikha।